perdu l'arbitre. Penalty ! Oui. Oui, Bonnie, tout va bien ? Ouais, tu fais quoi de beau ? Oh, je bosse comme un fou, là, les dossiers, ouf, par-dessus la tête. Ah ouais, moi, je suis toujours en réunion, je ne vais pas rentrer avant minuit. Pas avant minuit ? Bah ouais, je suis désolée, mon chéri, hein. Oh, comme c'est dommage. Moi, je pensais faire un tête-à-tête avec toi. Franchement, c'est dommage, hein. Oh, mon bébé. Ouh. Bon, tu sais quoi ? Je fais ajourner la réunion à demain matin. Oh, après tout, oh, c'est qui la mairesse, hein ? Tu sais, j'arrive dans 5 minutes. Dans 5 minutes ? Oui, à tout de suite. De suite. Oh, mais qu'il est con ! Mais qu'il est con ! Il est con. Il est con. Vedi u t-shirt chì ti piacia tantu è chì tù m'hai prestatu? Quellu chì tù hai impiastratu di salsa, di lenticchie di mammona. Tada! Cumu hai fattu? Una ricetta di mammò. L'aghju messu in una bazzina cù l'acqua calda, cinque cuchjere di bicarbonatu, duie buttigliette d'acqua ossigenata. Aspetta, scrive, ùn pò ghjuvà più tardi. Pezzi di sapone di Marseglia, un mezu limone spremutu è acetu biancu. À quantu? 20 centilitri per 1 litru. Geniale! È marchja bè? Eh nò, attacca ùn partia micca. Ti n'aghju cumandatu unu novu nant'à internet. Tepidu, voilà! Bè, allora stammi à sente. Ghjimbi u capu è dopu ti metti duie gocce, iè, duie gocce, duie gocce d'oliu d'aliva tepidu ind'è l'arechja, iè, duie gocce, iè. Dopu aspetti 2 minute, iè, 2 minute, cum'è e gocce, 2 minute, duie gocce, hè faciule, eh? Allora, metti duie altre gocce ind'è l'altra arechja, voilà. Eh? Nò, stammi à sente, ne riparleremu dopu, iè, mi richjami, fà l'affare è dopu mi richjami, iè, iè, oh. Perchè mughjate cusì? Eiu, micca, hà un otittu, ùn sente più nunda. Allora m'hà dumandatu a ricetta per l'otittu di a mo caccara, vedi? L'aghju mandata. Mimì hè sordu? Eh? È vi chjamu cù u telefonu per dumandavvi a ricetta di a vostra caccara. Ah, nò, nò, hè sordu, ùn sente nunda, nò, ùn sente micca. Mi l'hà dumandata cù un mail, vedi? M'hà dumandatu cù un mail è voilà. È allora? Ùn pudite risponde cù un mail? Sai ciò ch'aghju da fà eiu? Li aghju da mandà un mail. È cusì, s'ellu ùn hà micca capitu, sarà più chjaru. Chì ne pensi, chì ne pensi? Eh? Bonne idée. Andè. Bonsoir mon amour, t'as passé une bonne journée ? Ça va, ça va. Dis-moi, ma biquette, tous les hommes portent des armes ici ? Pourquoi tu poses cette question ? Non, parce que j'étais au bar, chez Mimi, et tous ceux qui étaient là avaient un pistolet à la ceinture, alors. Eh oui, c'est l'anniversaire de Mimi, ils vont tirer deux, trois coups en l'air. Ouais, mais c'est pas dangereux avec toutes ces armes ? Mais non, c'est la tradition, hein. Ça, c'est dingue. Tu es le maire du village, apparemment tout le monde est armé, et toi, tu trouves ça normal. Tu as raison. Ben oui, j'ai raison. Ça fera l'affaire. Sai, aghju ancu un prufilu per tè nant'à st'applicazione di scontru, eh. Ah, fà puru s'è tù voli, ma sai chì Susù ùn hà micca bisognu, chì ellu donne n'hà à palittate. È mi lasciale corre tutte, cù quell'applicazione viderai e più belle donne di Corsica. Sì? Va bè, va bè. Allora. Jeune homme grand, corps fin, athlétique et musclé. Un regard à faire tomber la nuit dès le matin. Si vous aimez autant le sexe endiablé que les discussions raffinées, je suis fait pour vous. A classa, nò? Va bè, bè, senti, ti vogliu felicità cusì. M'hai discrittu in incantu. Nò, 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 nò. Quessu hè u meiu. Ah, ma và u toiu. Vai. Allora, ùn hai chè da fà un copier-coller, ùn hai chè da fà. Copier-coller, eh? Jeune homme grand. Chì si vede? Mi trovi brunetta o castagnu? Ti scrivi nant'à Tinder. Facciu a mo pagina Wikipedia. Natu l'8 di marzu 1999, oh, femu 2000, eh. Nata in Los Angeles, giovana prudiga di u cinemà. Scunnisciuta da u publicu, in licenza 3 in corsi. Zitta! Hè impurtante per entre in u showbiz. A so participazione in a seria Mafiosa marca un mumentu impurtante. Hai ghjucatu ind'è Mafiosa? Eh bè, ci sò passata. Sò passata à vede. Ah, ouais, ok, ouais. Mumentu impurtante in a so carriera chì smarra a tauletta. Ùn supportu micca u luni. Simu marti. S'ellu ci si mette cù u calendariu. Dans mon lit, il est 11 heures, mal au cœur, mal dormi, envie de pipi, déjeuner, mon café, la radio, trop c'est trop, fait pas beau.